On s'en va où? À Ubon. Puis là, il mouille, puis on déjeune. Ta gueule. Ce qui nous amène à Det Udom, après savoir louer une moto puis jouer avec un chat. Fait que là, on s'en va à Nam Tok Bak Tao, qui est encore plus au sud, à peut-être 60 km d'ici. Check. Fait que là, on continue. I met a fox the other day. When I asked how much it cost, I had to pay. Puis là, c'est rendu qu'on mange du poulet. She's my world, she's so rad, and she's the best ride I ever had. She's so bad, and she's the best ride I ever had. When I imagine. Ce qui nous amène à Ubon Ratchathani à 7 h le matin. T'es prêt? Hein? Ah, tu fumes? Me and her, you know that I gotta stand up for her. I give her oil, I give her gas, and get a seat beneath my eyes, and then the drive away. She's my world, she's so rad, and she's the best ride I ever had. She's second hand, so I just choose it by my side. For all I care, she's hot, and she's a real good ride. When we go out, people stop us and we're jealous minds. So care for me as long as they'll let her be. To prevent something like a theft, I gotta walk up a tree. She's my world, she's so rad, and she's the best ride I ever had. She's my life, she's so bad, and she's the best ride I ever had. And she's the best ride I ever had. And she's the best ride I ever had. Yeah, last Friday night I wasn't there. Bon, on est encore au lac. Ça s'appelle le Petit Pattaya. Fait que là, ça nous fait 2 grosses bières. Puis après ça, on retourne à Ubon. Doing island through the garden of your heartache. Always making a mess, always stumbling out the door. But I don't wanna be an asshole anymore. Dernière journée à Ubon, on en profite. Hier, on est allé voir du soccer. We come to Diana! We come to C'était bien le fun. Puis là, il va mouiller pour la dernière journée. Fait qu'on s'est acheté des ponchos d'urgence. Poncho! Pour enfants. Another night, I don't know the sun, and plunge myself into the depths of oblivion. Yeah, somewhere along the way I found why it feels damn good just to bleed sometimes. All I ever wanted was to make things right. Bon ben, il a pas mouillé. Puis là, on est à l'aéroport. Le week-end est terminé. On s'en va travailler demain. Salut!